Et c'est le, c'est fini, on est parti pour une nouvelle vidéo. On est sur le petit Star Rail, donc Honkai Star Rail. On est parti donc pour continuer l'aventure. Donc on va attaquer une nouvelle map. Alors, une nouvelle map, je mets gros guillemets. On va attaquer l'accès donc à l'extension numéro 1, on va appeler ça comme ça, qui n'est autre que Retour à Belbog. La zone de glace, mais avec un nouveau personnage qui s'appelle Topaz, membre de la CPI. Et on va voir un peu ce que ça se passe dans le truc. On va voir ça tout de suite, let's go. Allez, c'est parti. Donc, mission marché à terme. Hop. Voilà. Tanko, Brogna からのメッセージ見た。ああ。じゃあなんで返信しないの？悪いが、今は世間話をする気分じゃないんだ。タンコ、ごめん。責めるような言い方しちゃって。そうだ。理解してくれて感謝す。ベロブルグが祭りを開催できるようになったのはめでたいことだ。存分に楽しんでくれ。うん。じゃあ炭鉱はゆっくり。ああ。本当頑固なんだから。残念。せっかく旅行気分で。それは分かってるけど、それより姫子も一緒に来。タムは列車を勝手に離れられないっても。授業に。ねね。姫子に聞いてみない？そういえば、あんたが乗車して。En vrai, Himeko. En gros, Brogna a envoyé un message à toute l'équipe de Astral pour dire que à Belobog ils viennent de faire une festivité et qu'ils aimeraient bien revoir donc les membres de Astral pour cette petite festivité. Donc on va y aller et en fait il y aura un petit les festivités vont être un peu perturbées par l'arrivée du CPI, donc une entreprise. Qui, en gros, est un peu l'entreprise de recouvrement de dettes. Et il paraît que notre cher Belbog, en fait, a été, il y a 700 ans, avant le gel éternel, un peu endetté auprès du CPI, ce qui fait que le CPI, en gros, rachète la planète, enfin, viennent récupérer, en gros, la planète et tous les habitants. En gros, il n'y aura plus de liberté, plus rien du tout. Et en fera un peu ce qu'ils veulent, quoi. Donc ça ne plaît pas à tout le monde, mais évidemment. あんた、まさかその服しか持ってないの？まあ、いっか。一人でも身なりが整ってる。どれどれ？そういえば、パムは列車を降りられないから、こういう形でしか一緒に帰って、さっき。ヨウおじちゃんがまとめたヤリイロ6の観測記録を見たんだけど、うちらが初めまだ過ごしやそれで何？じゃあ早く行って。な、je voulais y aller mais ça. J'adore les nouvelles fringues de marche. Les nouvelles fringues de marche sont très cool, je trouve. Voilà. ヤリイロ6ベロブル。Donc voici Topaz. 返してもらうよ。Topaz a un skin très sympa. Surtout qu'elle se bat avec son petit. Comment il s'appelle ça ? Gerbankroute. Comment il l'appelait déjà, tiens ? Elle se bat avec. Ah putain, j'ai oublié son nom. C'est un truc qui a un rapport avec l'argent, quoi. Monnayeuse. Un silence pesant. Boss,
ストレンジャーを2名発見しました。始末しますか。始末？何バカなこと言ってるの。今すぐ行くから。どうも、はじめまして。私はトパーズ、スターピースカンパニーの投資専門家で、今回ヤリーロ6に来たのは特別な。私の同僚はちょっと口下手なだけだから気にしない。はあ、びっくりした。軽い気持ちでお祭りに参加しに来たのに、また変なトラブル。あ、そうだ、自己紹介を忘れてた。うちは三月七日、請求列車の乗客。請求列車は聞いたことあるよね。なるほど、一目で現地人じゃないってことは分かったけど、まさかこんなところで七死人。そういえば聞いたことあったの。ヤリーロ6が性格の影響から逃れられたのは開拓の協力があったからだ。ちょっと関係ない。まさかここで伝説の人物に会えるなんて。コンティ、ほら、ポコタビリティ。それにしてもトパーズって若く見えるのに。もうか、とんでもない、ただ運に恵まれただけだよ。業務に追われて銀河を駆け回ってるだけだから、楽しい仕事でも。業務の部分を抜けば列車組の仕事とはあんまり変わらないね。ヤリーロ6がこんなに早くカンパニーと連絡を取って。ビジネスの内容は2人が考えてるようなものじゃないかもしれないけど、後半の部分は同感。あの大守護者に。美月さん、さっきベロブルグのお祭りに参加するって言ってたよ。気にしないで、別に急いでるわけじゃないから。そうだ、トパーズも。心配してくれてありがとう。でも私たちなら大丈夫。私も彼ももし私たちに縁があったら、お祭りの会場で再会できるかもね。はい、私の連絡先。うわ、あっさりカンパニーの管理職の人と連絡先を。うちもぜひ。いいな、和気あいあいとした雰囲気で羨ましい。銀河にまたがる2つの勢力。Le garde a l'air d'être complètement con. C'est ça le pire. C'est dommage. Waouh, il y a beaucoup de gens. Le souvenir de la Véloblog est complètement différent. Ah, voilà, vite!広場に面白いものとか美味しいものがないか見に行こう。Qu'est-ce qu'on a là-bas? Un guépard? De loin. C'est le guépard. Mitsuki-san に大守護者様が言っていたんだ。太陽の日のイベントに謎の客人。ここまでの道のりが。いやいやいや、謝らない。わかった。だが、くれぐれも注意するように。うん。どうしてここに。ああ、わかった。おい、そこの二人、割り込みしてんじゃねえよ。もううるさいね。この二人を知らないの。この子たちがいなかったら。ほらほら、今日一番おいしくでき。あ、いい香り。熱いうちに渡る。あ、très mignon les gâteauxC'est vraiment moi qui ils ont fait le portrait, c'est bâtard. Androgyne, un regard vide. Petite bande dans le couloir. Ah, Serval. Elle doit être chez elle, Brunia.
J'ai passé 41. Hey, je crois que je me demande si j'ai pas rattrapé le. Si j'ai pas rattrapé mon compte principal. Déjà niveau personnage, moi, le compte secondaire devient le compte principal, qu'on soit d'accord. À part Syl que j'ai sur mon compte principal que j'ai pas là, j'ai tous les sous-persos. Clairement, et j'en ai d'autres que j'ai pas sur l'autre. ベロブルグが独立した生態として今まで存続してきた以上、この債務をなかっ。おっと、大事なお客さんが来た。ブローニャ、それにトパーズまで。あ、もうビジネスの話を始めてるの？じゃあうちらは大丈夫。ほとんど話し終わって、今は結論を出そうとし、大守護者様、どうか私の案を真剣に考えてみてほしい。ヤリイロシックスが将来。わかった、トパーズさん。少しもちろん。でも君が考えている間、私の同僚がベロブルグで必要な作業を始めるから。上層部ごめんね、友達との再会を邪魔しちゃった。もう用事は済んだから、ゆっくり思い出話でもして。じゃあ私はこれで。うん。ブローニャ、大丈夫？トパーズってあんなに強硬な一面もあるんだね。来てくれてありがとう。ごめんなさい。本当なら盛大に二人を迎えたかったんだけど。あの幹部二人の前だから隠さずに言うけど、正直今は太陽の日のこと。ええ、面識があるみたいだから。あなたたちが初めてベロブルグに来た時、ここの歴史について聞いたことがあるでしょ。700年前のレギオンの侵略、多くの歴史的な事件は吹雪に埋もれ、トパーズさんが教えてくれた。700年前に性格がヤリイロシックスに落ちた時、もともとこの世界にいた外来者たちは迫る危機を。その外来者の中にはスターピースカンパニーの投資者たちも含まれていて、彼らは星。投資者たちは己の郷土を守り抜こうとする喧騒者たちを探して、災害を回避するための多額の資金を提供し、その資金のおかげでベロブルグはこんなにも高い壁を築き上げられた。初期の自動騎兵の開発費も。そんなことがあったんだ。じゃあトパーズが言って。ええ、おそらくは。何それ、よりにもよってこのタイミングで。うちらが性格を取り除いてなかったら、その債務だって放置され。彼女によれば、建造者とカンパニーの投資者が約束した返済期限は280年。でも借りてから100年もたた、ヤリイロシックスが破滅レベルの打撃を受け、文明がなくなったと思ったカンパニーは、その投資を不良債権として認定したの。でも性格の危機が排除されたことで、カンパニーはベロブルグが今まで存続していたこと。だから借金を取り立てるためにトパーズを送り込んだ。そう、鳥肌が立つくらい。あんなにすごい。あなたたちが入ってくる前、トパーズさんに警告されたの。あまり返済を滞らせない方がいい。まさかこんなことになるなんて。そうだね、うちらもブローニャを手伝おう。カンパニーの勢力ってめちゃくちゃ大きい。スターピースカンパニーについてはあなたたちほど詳しくないけど、書籍の記録が立ったから。だからあなたたち、に安心して。うん、 ありがとう。ありがとう。Et en gros, on va switcher pas mal de zones en fait, parce que Topaz fouille un peu la map pour. Pas fouiller la map. En gros, envoyer ses soldats, en gros, faire une évaluation de ce que la planète peut fournir. Donc, la GMOL et compagnie, les intérêts que la GMOL peut donner, le musée, par exemple, les pièces. Est-ce que les pièces peuvent se vendre cher pour. En gros, c'est un peu l'huissier de justice qui vient chez toi, quoi. Faire état des lieux, bah c'est ça, bah elle fait état des lieux au niveau de la planète, carrément. Oh,
また君たち？初めて出会った星球列車の友達なんだ。この絵み、なんというか、まるで歴史を凝縮して。いやいや、適当に分析しただけで、プロとは比べ、星球列車はいろんな場所に行ってるから、俗っぽい言い方をすれば。優雅に話してるところを邪魔するつもりはないんだけど。え、そうだったの？どうぞ。な、そうじゃなくて。ああ、歩きながら話さない？この博物館の展示品って大体はつまらないものなんだよね。でも軽眼があれば泥の中から宝石を見つけ出せるんだ。トパーズ、うちらブローニャからベロブルグの。へえ、かの。それで君たちは私に。うちらは、言いたいことはわかる。君たちから見立場が違えば物事を見る角度も違う。それは至極当然のこと。私、期限内に返済できない個人や組織は、そのほとんどが己の苦衷を語ってくる。でも全部のプロジェクトを特例として扱う。債務者が現金で返済できない状況は戦略投資部にとって珍しいことじゃない。でもヤリーロ6の滞納は履行期限を大幅に過ぎているから、もう大半の穏やかな会おっと、危うく企業秘密を漏らす。ここの展示品は普通だね。大した価値はなさそう。昔の人たちが作った借金なのに、その子孫に返済しろだなんて。よく考えてみたら、これも宇宙の生命の輪廻の一部だね。あれ？うわぁ、見て！これってヤリーロ6の動物？白くてモフモフ。うん、大好き。でもよく考えたら、この動物の標本がここに。あの、トパース、ブローニャたちはね。美月さんたら、いずれにしても、つまり安心して。それに急に。だから、きまあごめん。どうしよう、たくさん話したのに全然進展してないじゃん。本当？結局誰からのメス。いや、シール problème dans les souterrains。たちがいなく悪いわね。あいつらの武器も操縦してる騎兵も。でも重傷者はいないわ。ほら、あの黒服の二人、さっきからコークの入り口。口が聞けないの？コークが今どうなってる。さっき慌てて飛び出してきた。あいつら、資産評価だのなんだの言っておいて、下層部の日常をかき乱してるだけじゃない。誰？さっきまで博物館にいたんだし。あんたたちが言ってるのって、あの黒服。まあいいわ。ちょっとあんたたち、この二人。お前たち、なんだ。じゃあうちらの。いや、カンパ、これ以上こいつ。もうまあピッタリ。大事ない。消え去れ。逃げ
知り添け。バラに近い。準備は朽ちない。また足手まといに。みんなを守って。大事ない。役目を果たす。消え去れ。取るに足りません。すぐ嘘だった。おらおら。嘘どうも。始めよう。準備は朽ちない。任せ。私は。おらおら。退け。バラ。逃げ足だけは早い。これが柔軟。気を緩めな。準備はいい？行きましょう。Je me dis, il y a switché là. Mais bon, pour l'instant, on peut le garder pour l'instant. Hi, Subarog-san, d'ailleurs, né? Ah, Hajime-ma. Hajime-ma-ste. Watashi wa Topaz. Clara, yakata ni kaette matteiru.でもスバロー彼女は客人でも友人で帰って待っている。クラーラ大丈夫だ。私の情報に間違いはないみたい。大型ロボットと少女の間に生まれた切れない絆。心温まる物語だね。それはスターピースカンパニーのシンボルだ。なぜあなたのようなものがここにいる？君と話してる間はしばらく煩わしい礼儀作法を忘れられそうでよかった。ヤリーロシックス。ああ、この呼び方は聞いたことあるかな。要するに君たちがこの結果は誰にも覆せない。あの七死人にも銀河のどの勢力にもね。私が今考えていることは一つだけ。それは自分のプロジェクトに責任を。長い目で見ればこれは、ううん、そうすることでこそベロブルグの長期的な利益を確保できる。長期的な利益。評価結果失敗。それなら簡単。これを見て。これはソースコード。正確に言えばベロブルグ。君も知ってるでしょ。過去700年間ベロブルグで製造された全ての騎兵はカンパニーが残したオペレーションシステムを使ってるってこと。そして君はこの仮想部のどこかに巨大な交渉があることも知っているはず。そこにはたくさん。以上が私の切り札。これで上層部を説得し。でもまずはその大量の兵器が埋められた場所に案内してくれるガイドが必要。理解した。あなたの。だが今を生きている彼らの未来はすでに買収された。私はその事実を受け入れてもらうために最善を尽くすことしかできない。わかった。あなたの意外と話。あなたが語った未来は私の計算範囲を超えている。だがまた計算結果によれば、私が協力を拒否した場合、あなたは 96.4% の確率で。その協力してくれてありがとう。道案内。
Alors, rien d'ouvert. Kofu たちが集まってる。あんたたちが初めて来た時も似たような状況だったからじゃない？ま、ね、見て。あれってトパーズの隣。はあ？あれってカンパニーの人間だ。楽しそうに会話してるけど、嘘。2人とも見て。本当だ。誰か助けてくれ。黒服が襲ってきた。おい、聞こえねえのか。ふざけやがって。言ってくれるじゃない、礼儀ってもんを。Vous attaque et on utilise Agency. On va voir si mon outil va faire beaucoup sur eux. Ils sont quand même résistants, ces bâtards. Oh, j'ai quasiment one shot tout le monde. D'ailleurs, j'ai réussi à monter encore un grade. Là, on est passé au stade 4, je crois. Donc, on est niveau 60 pour les persos. Donc, le prochain. Non, le stade 3. Ouais, le prochain, c'est niveau. Là, il me reste plus qu'à faire farmer au maximum les ressources pour justement booster les petits critères de côté là. Niveau d'argent, je kiffe ce perso, mais c'est vrai qu'il fait pas beaucoup de DPS quoi. J'aime bien quand les personnages j'utilise en dehors des healers, même si c'est un debuffer face à un minimum de dégâts quoi. Après, l'avantage c'est qu'à chaque fois qu'elle attaque, il fait une réduction de défense, donc c'est quand même pratique quoi.丸くてコロコロしてるくせに意外と機敏なのね。仕方ない、ガイド役がいなくなった以上。ねえ、そこのでかいの分散、無理やりコークに入り込んでコーフたちを自、これは警告よ。今すぐここから出て行きなさい。次にその制服。お前は誰だ。なんだその口の利き方は。カンパニーの武器の威力を知らないのか。トパーズ、そう、お前らは誰だろうが知ったこっちゃねえ。先月債務者が期限内に返済しなかった場合、カンパニーは交渉の段階を飛ばして。その複雑なルールだって全部カンパニーが決めたものじゃん。この世界はやっとの思いで生き延びたばかりで。これはこれは上層部が決めたことだ。もういいわ、ミツキ。こいつらに理屈。あんた、カンパニーの武器は優れてるようなこと言って。何でもいい、聞かなかったことに。Je sais pas si c'est un mec dedans, mais pauvre. Il doit pas être. Il doit pas être pratique pour lui.冷静さを保て。バトル体験を改善。二倍速ってこんなもん。君らはこの地生徒し、君らに選ぶ余地はない。役目を果たします。消え去れ。また足でまた。あ、c'est réduction d'attaque. Tiens, c'est en fait le debuff est différent.任せろ。バラに準備は朽ちない。私をたぶ。J'ai ralenti sur le haut。怖いよ。逃げんな。あの光、空にある美しさを守り抜く。彼女に捧げる。退け、役目を果たします。消え去れ。へえ、リポップした。おらおら、取るに足りません。一発で
は朽ちない。君らはこの生徒に。まあ、パラリゼキルと、シンダブ。バトル体験は、2倍速って、こんなもん。また足でまといに。みんなを守って。あっきは俺様だけで十分だ。あの光と空にある美しさを守り抜く。彼女に捧げる。Je kiffe le, la gueule du ulti de des deux là, l'ouvre d'argent et Argenti. L'ouvre d'argent ce côté gaming est kiffant. Et Argenti côté chevaleresque est vraiment top quoi.役目を果たしま、準備は朽ちない。君らはこの生徒じゃ、君らに選ぶ余地はない。バラン、はっ、ガツンと来るやつで行こう。バトル体験は、2倍速って、こんなもん。君らはこの杖とし、君らに選ぶ余地はない。役目を果たします。準備は朽ちない。あの光と空にある美しさを守り抜く。彼女に捧げる。任せろ。Normalement, ça va l'achever. Leader.現地住民の当該指示に違反したチームは罰として構成員全員の年末賞与を 60%。 60% はやべえ。全員消え。直ちに大国から撤退は撤退。俺らがした感じ。ええ、あの慌てた様子。そのトパーズって何者なの？話せば長く。もうすぐしお、メッセージ。なんだかズールは？いいえ、あいつが。ズール、行こう。クリ。やっぱさせない。怖い顔しちゃって。第守護者様の命にここで止まってもらおう。トパーズさん。はあ、道理でこういう言葉があるわけだ。お金は。借りた方が偉い。じゃあね、ジュエイカンさん。Bon, la cinématique est restylée quand même.
Les cinématiques du jeu sont vraiment stylées. Yo, yo, GG, rien à dire. また町のために水臭いこと言わないで、ブローニャ。大丈夫。ただ最近カンパニーの行動は早い。でもあなたたちが言っていた大航空以外、特に激しい衝突は起きてないの。多分トパーズさんがそう。それでも市民の恐怖心が蓄積されていくのは止められない。黒い制服を着た見知らぬ人たちがどこから来たのか、どんな目的を持っているのかわからないから、誰もが。じゃああれから改めてトパーズと連絡は取った？うちらずっと気になってたの。彼女が提案した解決策が何なのか。ええ、これを見て。これって契約書。少し前にトパーズさんが送ってきたの。下先に内容を読んでから二人の意見を聞かせて。ブローニャさんへ、この手紙ではこう呼ばせてください。あなたから見れば人情を身にかけたカンパニーの社員たちもそれぞれの人生の軌跡を持っています。例えば私は銀母性は資源に恵まれていなかった。だから住民たちは生き残るために労働力そうした中、母性の自然環境はますます劣悪になっていき、私が子供の頃から人々は呼吸用マスクを着用しなければ街を。そうして私の故郷は終わりを迎えます。カンパニーが私の母性を訪れるまで。環境問題の改善策を携えてやってきたカンパニーはそれを提供する見返りとして惑星のすべて。契約から2年が経った頃、黒い雲と霧が消え、人々はマスクを外し始めました。3年が経つと植生と樹木が再び繁茂し始め、私が正式に戦略投資部の一員になったのもその頃です。故郷の変化を目の当たりにした私は、ブローニャさん、自由は確かに大切な財産ではあるけれど、ベロブルグの人々だけで星空の懐に帰るには、私はあなたたちのために最良のプランを用意しました。この契約書にサインすればベロブルグの債務をあなたにとって、これが極めて難しい選択であることは理解しています。なぜなら、でも、だからこそ私は、あなたがた。トパーズの手紙、かなり誠実に書かれてるね。あんたはどう思う？ええ。彼女は高い地位に。いずれにしても、彼女の言う通り、この星の運命も抱えている文明も過去に起きたこともこれから起こることも全てが私の指先にかかっている。Je sais pas si elle est foncièrement gentille ou foncièrement méchante. Enfin, je crois pas. Clairement, vous allez voir dans l'avenir, voilà, elle est pas méchante non plus, Topaz. Mais. 私と同じ考え。En tout cas, dans cette scène, je ne sais pas dans l'avenir, parce que je me suis arrêté après cette DLC-là. トパーズは説得できなかったけど、これはちゃんとやってみせるから。ありがとう、ミツキ。私は大臣たちを招集する。みんなの意見を集めるなら上層部と下層部と。
まだ立ち止まる時じゃない。Pas ça du tout, je voulais pas tout ça. Limite, en fait, j'aurais remplacé ces Volwolf par Fenrir le temps de la game. Pas la game, le temps de l'extension, parce qu'au moins elle fait du shield. Ça peut être pas mal. Pas trop les booster en plus parce que bon, l'objectif reste quand même d'avoir du doré après quoi, légendaire. Je pense que je passerai peut-être sur sur pionnier en version ambre pour, juste pour le shield. Le march fait quasiment pas de dégâts hein, clairement à comparer même si Shield est 15 fois plus faible sur Fenrir, mais au moins il fait le groupe. わかった。もし私が…え？セイバルの性格…そんなに意外？その契約書にサインすれば、これ以上生きるために悩む必要…カンパニーのために働…実はわ…なるほど、わかった。あいにくだが、ん？それ
れが奴らの正体だった愛守護者様は、かつて…うちらは今…もちろん拒絶だ。絶対に妥協するわけには…あの黒服どもが威張り散らし、そんな脅迫大守護者様に…ダン、わかった、あん…上層部の人たちのいい結果を見る、急いで下層部に…ログアウト。美月ちゃんに随分気…本当にすごい大丈夫だよ、ナタ。そうね、確かにカンパニーから提示された内容は魅力的よ。それでも学校に通っていた頃に読んだある言葉が頭に浮かぶの。私は仮想部でのナターシャの反対票が一番…おお、顔色が。ああ、いいぞ。ほう、これは参ったな。ベロブルグの知り合いの中で一番経験…本当の気持ちを聞きたいか。この年になるお前らの言うように、もしそれに逆だった場合を考えてみろ。俺が唯一心配なのは、確かにそういう視点で考え、とにかくオレグは賛成に。Il est gros, lui. Ah, je veux bien que c'est vraiment fait petit. Il est gros, je crois. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses.されたらまたやろう。任せろ。消え去れ。ガツンと来るやつで行こう。あの光、空にある美しさを守り抜く。楽しませてくれる？怖いよ。ほらほら。シリゾケ、役目を果たし、消え去れ。あの光、空にある美しさを守り抜く。善を抱きましょう。準備は朽ちない。始めよう。ぜ。へえ。おらおら。任せ。君らはこの生徒し、君らに選ぶ余地はない。善を抱きましょう。消え去れ。アゲンテ。あの光、空にある美しさを守り抜く。始めよう。バラに近い。準備は朽ちない。退け。役は
Ah, il est 8. Il est 8 corps, son père maintenant. Je pense qu'elle serait même avec que nous. Si c'est 50-50, bah ça sera Bronya de prendre les décisions. なんとなくだ、ベロブルグの、ええ、今の結果よし、え、もう考えた、同意か、今の結果は引き分け、つまり私の一時的な考えが、これは私がやるべきことじゃない。ブローニャ、それがゼーレの考えなんだね。確かにこういう時こそリーダーの出番なのかも。ええ、だからこれはブローニャの責任だ。もし何か聞かれたらさっき私、結局ブロ本当にね、いい時間だし、まあ、エボニャ、sors-toi les doigts du cul et prends ta décision。ログアウト、いや間違えた。人がいっぱい。クリフォト城ってこんな。上層部と、なるほど、ゼーレはブローニャの、こっちもに、そろそろ決断。もういい、そこまで。どうすべきか分かった。待って、ヒミコ、請求列車の姫子さん、ずっと会いたいと思ってたの。この前の戦いはあなたが来ることを事前に知っていたら、喧騒者も礼を持って迎えたはずなんだけど、今は少し特殊な状況で。詳しい説明は必要ないわ、ブローニャ。あんたの町が今前代未聞の困難に直面していることは分かってる。私がここに来たのはあんたたちに事の全部、解決策は少し大げさかもしれないわね。あくまでこの情報があれば、あんたは大守護者としてより賢明な判断を下すことができると信じてるわ。情報、わかった。私の友人にたまたまトパーズさんの身の上を知っている人がいてね、故郷で起きたことを考えれば、彼女にとってカンパニーに併合されても
彼女が意図的に言及していないことが一つあるわ。それはカンパニーの条件を。それって星の生態系を再建する。これほど友人から渡されたデータによると、カンパニーの技術支援を受けて実際に復興した星は成功率は6割ってこと。ちょっと不安になる数字だね。もちろんこの統計は平均値で、トパーズさん本人が担当したプロジェクトの成功率は8割以上だった。彼女の実力は間違いなく。私が伝えたかったのはこの数字と確率のこと。それでも最後に選択する権利はあんたにあるわ、第守護者。わかった、ありがとう。相手がどんなに美しい未来を約束したとしても、この契約書は賭けに過ぎない。私はリーダー。決心がついたなら私も中立を装う必要はないわね。請求列車のみんな、私に考えがあるの。でも時間をかけて町内の市民を動員して、トパーズさんにももう一度お願い。トパーズさんが今どこで何をしていたとしても、どうか彼女を見つけ出して、そしてもしカンパニー。安心して、絶対にトパーズさんを見つけてみせるから。相手は銀河で最も手強いと言える勢力だし、今回は私も。ベロブルグは自分の未来を売り渡したりしない。私たちが永遠に記憶するに値する。みんなどうか気をつけて。Vu l'heure qu'il est, on fera, je pense, la suite dans la prochaine vidéo. J'espère que ça vous a plu. Je vous dis bien à la prochaine. C'était Fenrir. Ciao, les gars. Surtout partager, liker et vous.